you go follow me go. Madam, abeg na, I go pay now. I no dey hear abeg. Oga, you see today, you go pay me today or you go follow me go office. Madam, abeg na, just give me small time, I go pay, abeg. I go pay, I go pay. Na wetin we dey hear from you. Na me the first person to. You're embarrassing me. Follow me dey go office. Madam, you go follow me go office. Oga, wetin happen? Yeah, now you're embarrassing the young man like he said. Oga, wetin concern you concern wetin we dey do here? Talk to me, what happened? What's the problem? You see this guy, him dey on the run. As you see me so, I be PalmPay officer. We don dey look for this boy for how many months now? This boy dey run run, dey carry us dey play. Oga, just see. Na him name dey number 1, number 14 and number 15. Wetin dey pain me be say na small small money him dey borrow. 225, 225, 225. Him go come dey tag am say na surgery, emergency surgery. Dem dey do surgery every day. Instead of you to talk say na hungry dey worry you. If I no get time for this one, calm down, calm down, calm down, calm down. Oga, why you dey act like this? Na true wey she talk. Oga, I no go lie, I dey owe her money true true. But I say make she give me small time, I go pay na. Ah, madam, if him say him go pay you, him go pay you now. Just give am small time. Oga, if I say I no dey hear, I no dey hear. Oga, this guy dey follow me dey go office. Or na police go settle us o. No, madam, calm down. Oga, leave me, I no wan hear calm down na. Ah, na our money o, na our business be this. Madam, I dey beg on him behalf now. Oga, you go follow me go office today. He's begging you. Abi you wan join am? Wait. Precious. Wetin happen? Precious. Oga, you sabi me? Oga, you sabi am? Precious. This girl dey run from us since how many years now? What? Me, I be OPay agent. Precious, you get mind o. You dey owe OPay. You still get mind dey go work for PalmPay. Eh? You dey hide. You still dey come drag person for the same money you dey owe. Oh my God. So you dey owe, I dey owe. No be you be this. No be you dey. You see am na, you dey disguise. Oga, no worry, just dey go house. Follow me. Follow me. Come on, follow me. Hey, Jesus. Okay, everybody dey owe now. Okay, you know say everybody dey owe. Make we reach office. Hey. Too easy. What's news? How far? So you dey like this? Wetin happen? Omo, something dey bother me seriously. Ah, wetin dey bother you? Oh boy, I dey feel say I be God. This your malaria don come back. Which kind talk be that one now? How you go say you be God? No be malaria something. See, anywhere wey I go, people dey call me God. If I go here, dem go call me God. I go here, dem go call me God. I dey feel say I be God. You no be any God. How you go say dem dey call you God? You wey know since. How you go say you be God? You no be any God, abeg. Yeah, come, come, make I show you something. Eh, mo dey go, mo dey go. Just come. Mo go, mo go. Yeah, come. Just watch now. I wan see am. Eh, fine girl. Oh God, you are here again. You get am? She just call me God now. You hear am? I think I be God. This one mumu o. Hey God. Even you sef, you don call me God. What? Omo, I be God. I be God. Too easy. Next person, please. Mr. Man, you came for job interview. You cannot open your mouth and greet. Your CV, please. What's your name? Hired. You're hired. Thank you, sir.